dos poemitas del libro Guarán, que son poemas de la Amazonía. El Guarán, como ustedes saben, es un pájaro rojo hermoso que anda por ahí por la orilla del Amazonas. Este poema habla de la selva inundada, de cuando la sube 3, 4 metros del agua y uno no sabe qué ha pasado con todos los bichos que andan por ahí. Dice así: el tambaquí, el tucunaré, las pirañas cazan alguaciles y escarabajos en la copa de los árboles. La inundación le comió a la selva la sombra y el habla. Las especies mutan, la anaconda amniótica se ajaguara, las nervaduras sumergidas membranan los murciélagos. Por el tronco del umba uva emigra un tropel de pálidos venados. Solo las hormigas anidan invulnerables en su meteoro de saliva y rabia. La superficie se desampara y detiene el Amazonas para que mueva el pez buey su pozo sonámbulo. Vuelva al monte la leña hambrienta del yacaré y al ojo fetal del planeta el círculo de la victoria regia. Todos los ciclos fundidos en el torrente inmóvil, los segundos del colibrí, el minuto del insecto, la hora desolada de los peces y la eternidad mendiga del perezoso, hasta que haga pie la selva y un guarán con un golpe de sangre anuncie que perdió su doncellez la tierra, desnuda y abierta como una orquídea en la hembra luz de su edad de oro. Indios y turistas. Como el jaguar cuando se oculta entre las hojas y es hojarasca, así nosotros, desnudos, nos pintamos para que nos vean. Después nos vestimos como ellos para que nos dejen de ver. Ellos fotografían lo que se va a extinguir. Nosotros miramos cuánto han desaparecido. Después los incorporamos a la ronda, los tomamos de la mano para que dancen tan humillados que no se puedan ni ver. Así sabrán que el hombre que caza un jaguar se pudre en el ojo del jaguar. Se llama el loro. Ustedes saben que el loro se suicida picándose el pecho. Dice así: esa flor sacrílega habla, no imita, habla y desea el vino, las mujeres y el pan de los hombres. Ese es su secreto. Avanza por el aro y cierra el círculo. Entonces chilla igual que ellos cuando eran pájaros, o canta como las campanas con el pavor de tener dos almas. Mientras ellos repiten lo que él dice, ríe y se pica el pecho y se lo parte, ríe a carcajadas y se pica a fondo el corazón para que el secreto salga. Dos últimos poemas que se los voy a dedicar a mi amigo Horacio Benavides, que ya creo que lo tuvo que soportar alguna vez. Este es un poema de cuando llegan los
cómo llegan los bichos desde el universo a la Tierra. El hombre se ve entero en el ojo del animal, dentro de una gota, cayendo todavía en el aluvión de los astros. Y ve el tigre tatuado por las llamas del sol, el tigre clandestino, pisando apenas para no incendiar los campos. Mira la víbora, guante del rayo, la astronomía de la araña, los nervios del relámpago en la cebra, los meteoritos de los escarabajos, la noche insepulta del toro y la lujuria planetaria del saurio. Todo el cosmos preso en la manada, menos el colibrí que tiembla fijo en el aire. Ese recién está llegando. Y este último poema, que es un poema escrito como si yo lo estuviera escribiendo desde mi infancia. En el patio, ahí, en el calor, soy transparente. Todavía no soy nadie en los espejos, pero sí el único que jamás va a volver cuando se interne como un león en los yuyarales del baldío. Tengo tres secretos. Todas las noches despierto, veo descender la muerte por la escalera y dormido llegar la lluvia de fuego del fin del mundo. Y el tercero, de día en el mercado, por una moneda, un viborero me cuelga dos serpientes en el cuello. A mis padres no les digo nada, hay que ser hombre. No saben tampoco que sé volar y desaparecer, porque todo está lleno de lo que no existe. Que lo diga mi abuela Lola, que no ve y recuerda a los ángeles, o mi abuela Candelaria, que apaga relámpagos con una cruz de ceniza. ¿Dónde andará ese chico?, se preguntan, sin darse cuenta que estoy en todas partes. Un día me suicido para verme, para acordarme de mí cuando sea grande. Sé cuántos gallos ajusticia el alba y que las tardes son una sola tarde. Aún no terminé de contar las estrellas. Por eso aquí no se muere nadie. Yo lo salvo. Tengo una espada y camino por el aire.